আসসালামু আলাইকুম। আজকে অনার্স থার্ড ইয়ারের রেস্টোরেশন অ্যান্ড 18th সেঞ্চুরি পোয়েট্রি অ্যান্ড ড্রামা সাবজেক্টের জন্য একটি ইম্পর্ট্যান্ট সাজেশন দিব। মাত্র 12টি প্রশ্নের কথা বলবো, যেগুলো পড়লে ইনশাল্লাহ তোমরা সবাই কমন পাবে। ভিডিওটি শুরু করার আগে যারা এখনও সাবস্ক্রাইব করোনি তারা সাবস্ক্রাইব করে রাখো, আর যারা অলরেডি সাবস্ক্রাইব করেছো তাদেরকে অসংখ্য ধন্যবাদ। Absalom and Acetophil. Number 1. Write on the role of acetophil in Absalom and Acetophil. Number 2. Discuss Absalom and Acetophil as a political allegory. The Way of the World. Number 1. Sketch the character of Lady Wishforth. Number 2. Elaborate the significance of the provincial scene in The Way of the World. Number 3. How does Congreve deals with the various themes in The Way of the World? Number 4. The Way of the World is a fine example of comedy of manners. Discuss. The Rap of the Log. Number 1. What picture of the contemporary society of London do you find in The Rap of the Log or The Rap of the Log as a social satire? Number 2. Comment on the supernatural machineries in The Rap of the Log. Number 3. Comment on the moral of the poem The Rap of the Log. She stops to conquer. Number 1. Comment on the use of wit and humor in She Stops to Conquer. Number 2. How does She Stops to Conquer reflect the 18th century society of England? Number 3. She Stops to Conquer is an anti-sentimental comedy. Discuss. এখানে মাত্র 12টি প্রশ্ন রয়েছে। এই প্রত্যেকটা প্রশ্নই তোমাদের জন্য খুবই ইম্পর্ট্যান্ট। সো আর দেরি না করে প্রশ্নগুলো পড়ে ফেলো এবং পরীক্ষার জন্য সুন্দর মতো একটি প্রিপারেশন নাও। তোমাদের পরীক্ষা ভালো হোক এই প্রত্যাশা রেখে আজকের মতো বিদায় জানাচ্ছি। বিদায় জানানোর পূর্বে আবার বলে দিচ্ছি, যারা এখনও সাবস্ক্রাইব করোনি তারা সাবস্ক্রাইব করে রাখো পরবর্তী বিষয়ে সাজেশন পাওয়ার জন্য। আর যারা সাবস্ক্রাইব করেছো তাদেরকে ধন্যবাদ জানিয়ে আল্লাহ হাফেজ। আসসালামু আলাইকুম।